Үтүө киэһэннээн, күндү сурутааччыларым, быһа эфиргэ таҕыстым. Ким даҕаны холбоно илик да буоллар, мин бүгүн эһиэхэ чаага туһунан кэпсиэм диэн эрдэ пост суруйбутум. Уонна бу бүгүҥҥү кэпсээммин аҕалыыбын. Так, эрдэ туох ыыппытым дии, опрос, ыйытык, онно Дьэ бу көрүөм эфир аҕалыам иннинэ көрбүппэр отучча киһи көрбүт уонна буоллаҕына 45 бырыһыана мин чааган туттубаппын испэппин диэн хоруйдаабыт, 33 бырыһыана иһиэхпин баҕарабын даҕаны хантан ыларбын билбэппин диэбит, үрбэккэ бырыһыан киһи бэйэбит хомуйабыт диэбиттэр. Онтон дьонтон атыылаһаҕыт дуо, эбэтэр билэр дьоҥҥутуттан ылаҕыт дуо диэн ыйытыыга хоруй суох. Бүгүн ото бу чаага диэн бу тэллэй, аһаа бу чаага буолбатах ээ, бу мин манна олох оҕо эрдэхпиттэн биһиэхэ манна дьиэбитигэр сылдьар. Дьонум били өйдүүбүн мин маны чаагата үлэспиттэрин ким эрэ аҕалбыта, ону өр даҕаны маны быһаарсан, дьонтон ыйыталаһан бараннар чаагы буолбатах диэн трутовик эбит ээ, эмиэ хатыҥҥа үүнэр тэллэй диэн быһаарбыттар, онто тоҕо эрэ быраҕыллыбакка маннык биһиэхэ сылдьар да сылдьар ээ. Холобур, мин аныахпар олох түрдүн чаһыл буолан эрэр быһыылаах, 30 тылтан лаппа тахсыбыт буолуохтаах ээ. Так, чаага буоллаҕына, мин бүгүн кэпсиир чаагам онто Глориан компанияҕа ый аайы саҥа фитокомплекстар тахсаллар. Ол саас таххыбыт фитокомплекстартан биирдэстэрэ Чага Нигелла диэн буолар. Ол туһунан билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу Чага Нигеллабыт буоллаҕына айылҕаттан ылыллар противовируснай, антигрибковай, антиоксидантнай уонна противоопухолевай дьайыылаах биодобавка буолар. Бу Чага Нигеллаҕа хастаабыгар черный тмин, хара тмин арыыта уонна кедровай эриэхэ арыыта киирэллэр уонна чага бэйэтэ. Чага экстрага бу икки арыыны кытта холбоммута бу маннык капсулаҕа сылдьар. Бу курдук Бу курдук капсулаҕа. Аны ити бу тоҕо арыыга холобура биһиги продукцияларбыт линиятыгар арыыга сылдьар ити гранатофемин буоллун, тайгертон буоллун да уонна ким катриоил баар, бу чага никелла баар ыал бэйэтэ туспа линия буолан тахсыбыттара. Бу арыыга Сылдьар буоллахтарына бу битэмииннэр, сорох битэмииннэр именно бу жирка, жирорастворимые диэннэрэ, ол иһин итинник үчүгэй туһалаах хаачыстыбаларын илдьэ сырыттыннар диэн арыыга оҥорор буолбуттар ээ. Боростуойдук эттэхпинэ диэн. Бастакытынан бу чага нигеллабытыгар каротимин арыыта киирэр. Бу арыы 40 бырыһыана тимохинон диэн туохтаах туох диэххэ тимохинон диэн вещество киирэр ээ. Бу кини буоллаҕына бэйэтин эффективнайынан, бэйэтин хаачыстыбатынан убихинон диэн кофермент баар эбит ээ. Убихинон эбэтэр буола кофермент Q диэн ааттыыллар эбит бу маны. Ол убихинон буоллаҕына, убихиноҥҥа наадыйаллар эбит биһиги хаамай күүскэ үлэлиир органнарбытыттан холобура сүрэх, быар уонна мэйии онтон да атыттар бу убихиноҥҥа наһаа наадыйаллар эбит. Ол иһин буоллаҕына бу тимохинон, убихинон эбэтэр кофермент Q диэн курдук коферменнарга эффектаах. Дьэ ол курдук ээ ол иһин биһиги олор убихинон оннугар бу тимохинону иһиэхпитин наада диэн өйдөөбүтүм. Аны буоллаҕына бу хара тмин арыыта тугу гынар диир буоллаххытына бүөргэ үөскүүр оксалатные камни диэннэр бааллар эбит ээ. Ол таас үөскэ Кумах таас үөскээбэтин диэн онно туһалаах эбит бу масло черного тмина уонна буоллаҕына туохха туохха диэн диэхпиний бу. Ордук өссө күүскэ буоллаҕына маннык простата, поджелудочная железа уонна суон оһоҕос уонна эмиий быччаххайдара үтүөккээһиннээн Дионис холбонно. Бу быччаххайдарга былаан аһаа били туох агрессивнай раковай клеткалар бааллар эбит ээ. Бу учуонайдар ону билэллэрэ буолуо Ону эппэппин аатын эптэ бу букваларынан булуллубуттар. Ол агрессивнай клеткалар утары үлэлиир эбит бу масло черного тмина. Эп аны буоллаҕына тимохинон буоллаҕына астма приступуттан приступун тохтотор да бронхолитическай уонна антигистаминный эффектаах эбит. Так, аны буоллаҕына бу киһи битэмиин Б6 уонна К2 диэн битэмииннэр тиийбэт түгэннэригэр бу киһи бүөрүгэр оксалатнай таастар үөскүүллэр диэн эппитэ бу Ольга Михайловна. Аны бу ол таастар буоллаҕына холобура бүөр уонна ииктиир органнар холобура слизистайдарын да сарыыл бүрүөһүннэрин олоттуру тыытар, кытардар да ол ол оннук буоллаҕына били инфекция киирэрэ дөкөн буолар буоллаҕа дии уонна гормональнай киһилиилэр таххаллар. Ол таххыбатын, оннук буолбатын уонна ол оксалатнай таастар үөскээбэттэригэр көмөлөһөр эбит ити эппиппит эппитим курдук тимухинон. Так аны буоллаҕына иммунитетка үчүгэй, иммунитеты бөҕөргөтөр. Аны буолла бу черный тмин арыыта бу грибоктарга патогенные штаммы грибков диэҥҥэ буоллаҕына боруобалаан көрбүттэр эп. Онно кинилэр буоллаҕына биһиги билэр ципрофлоксацин, тетрациклин уонна цефуроксил диэн антибиотиктар дьайыыларын курдук дьайбыт эбит. Аһа уонна буоллаҕына бу тирии бааһырар, тириини бааһырдар грибоктарга үүнэллэрин олох тохтотор эбит ээ. Аны буолла өссө антимикробнай эффектаах бактыарыйаларга барытыгар итиннэ так туох диэбиппиний Уопсайынан итиннэ туох оҥорбуттарыгар ити масло черного тмина да толкуйан хааллым. Аа уонна буоллаҕына так аны бу ис биһиги бу масло черного тмина истэхпитинэ лейкоциттарбыт уонна гемоглобиммыт уровенын үрдэтэр эбит. Атырдьаҕыйын 2021 сыллаахха атырдьаҕыйыгар Сидней технологическай университетыгар профессор Канис Фатима Шат диэн киһи салайааччылаах учуонайдар бөлөхтөрө бу черный тмин, хара тмин арыытын үөрэппиттэрэ чуолаан бу тимохинон диэни. Бу тимохинон буоллаҕынан ити ковид вируһун вирустар бары белоктаахтар диэн билэбит дии. Ол белокка кытта холбоһон хаалар эбит уонна дальше били киһи тыҥатыгар киирэн противовоспалительнай холобура били ыарытар туоҕун күүһүн мөлтөтөр эбит диэн быһаарбыттар һэ. Онтон иккис бу капсулабытыгар иккис арыыбыт буоллаҕына масло кедрового ореха диэн киирэр һэ. Бу кедровай орех эриэхэбит арыыта Y-линоленовай кислота диэннээх эбит ээ. Ол буоллаҕына клеткалар мембраналарын гар били строительный материал курдук холобура линоленовая кислота тохтоон тохтоон аха вот строительный материал буолар диэн ээ. Уонна буоллаҕына өссө бу чага нигелла киһи микрофлоратыгар наһаа туһалаах эбит ээ, уонна микрофлораҕын тупсарар. Кедровай эриэхэ арыытыгар, ядротугар буолан фосфолипидтар элбэхтэр эбит. Так, анна буоллаҕына туохчаага нигелла туох диэн атеросклероз утары үчүгэйдик үлэлиир диэн ээ. Атеросклероз диэн ото Тархаммыт ыарыылартан биирдэстэрэ буолар диэбэт да бу куһаҕан холестерин элбиириттэн диэн сөп. Ону биһи холестерин да холестерин диибит, ону холобура киһи организмыгар үчүгэй холестерин, федора үтүөкэһиннэн уонна куһаҕан холестерин диэн эмиэ баал арахсалларын эмиэ билэр буолуохтаахпыт. Буолуохтааххыт. Аһаа, ону билигин буоллаҕына бу кедровай эриэхэни холобура күн аайы биһиги аһыыр аһылыкпытыгар рациоммутугар киллэриэхтээхпит эбит ээ диэн учуонайдар этэллэр. Тоҕо диэтэххинэ бу кедровай эриэхэ арыыта бифидобактериялары активнай оҥорор эбит уонна элбэтэр эбит ээ. Именно ханнык эрэ маннык ол бактериялар араастар буолунай диэбэт да ол холестерины били кишечникка сылдьан холестерин, куһаҕан холестерин хомуйан таһаарар, бактыарыйалары элбэтэр эбит ээ. Так, аны буоллаҕына өссө гомоцистеин диэн аминокислота баар эбит. Холобура, ол кислота буоллаҕына биһиги организммытыгар олох кылгас кэмҥэ баар буолуохтаах эбит ээ. Уонна кини эмиэ били реакция баран, метаболизм баран атын эттиккэ вещество кубулуйан таккыахтаах эбит биһи организммытыгар. Ону холобура ол гомоцистеин ол уларыйаргын, уларыйарын уонна биһи организммытыгар сүтэрин туһугар биһиэхэ хайаан да организммытыгар Б6, Б12 уонна фолиевай кислота киириэхтээх эбит ээ. Ол онтубут тиийбэтэҕинэ ити гомоцистеин диэн хааммытыгар элбээн хаалар эбит, от организммытыгар. Эп ол ити гомоцистеин үрдээһинэ бу именно битэмииннэр Б6, Б12 уонна фолиевай кислота тиийбэтиттэн уонна иҥэмтиэлээх веществолар да биһи аһылыкпытыгар эмиэ тиийбэтиттэн итиэннэ бүөр ыарыыларыттан холобура бүөрбүт үчүгэйдик үлэлээбэтиттэн биричиинэлэр эбит уонна ити гипотиреоз, сахарный диабет уонна болезнь Альцгеймера диэн. Онно буоллаҕына холор ол гомосист тиийин киһи организмыгар уровена үрдээтэҕинэ, ол киһи аҕылыы сылдьар буолан хаалар эбит, мэйии тэргийэр, уонна буоллаҕына кубаххай буолан хаалар эбит уонна сүрэҕин тэбиитэ күүһүрэр, илиитэ-атаҕа иһэр да уонна сылаабайдыыр, нукаай курдук буолар, хотуолуон гынар курдук уонна аппетита суох буолан хаалар эбит ордук ити оҕолорго эбиини ити хаан аналиһын ылаллар уонна холобура быһаараллар буоллаадьыт да буотан ити биричиинэтэ өссө быһааран истэхпинэ гомоцистеин диэн биричиинэтэ үрдүүрэ битэмииннэрбит тиийбэтиттэн Б6, Б12 ааспыкка тайгертон туһунан кэпсиирбэр бile ордук туохха тохтообутум геннэр мутациялара барбыт буоллаҕына биһиги төһө даҕаны битэмиин бөҕөтүн испиппит, үчүгэйдик иҥэмтиэлээх аһылыгы аһааппыт үрдүнэн оҕолор ол Б6, Б12 битэмииннэрбит эмиэ үчүгэйдик иҥмэккэлэр, кинилэр били реакцияҕа кыайан кыттыспакка хаалыахтарын сөп диэн кэпсэппиппит. Так аны буолла бу гомоцистеин наһаа үрдээтэҕинэ тымыр тымырдарбыт эпителийдара бile алдьаналлар боростуойдук эттэххэ аны даже ДНК структурата уларыйыан сөп эбит, тромба үөскүөн сөп эбит итиннэ сүрэх тымыр ыарыыларын риската үрдүүр, инсульт уонна тромбоэмболия у женщин диэн бу эппиттэрэ сөп. Ол иһин буоллаҕына бу чага нигеллаҕа киирэр кедровай эриэхэ арыыта инник үчүгэй баҕайы бile эмиэ туһалаах туохтаах. Холобур биһиги бу бүгүн чага эрэ туһунан кэпсэтиэхпит диэбиппит. Бу чагабытыгар кытта холобур чаганы оргуталлар буоллаҕа дии. Ол оргуппуттарын экстрагын именно бу хара тимиин арыытыгар уонна кедровай эриэхэ арыытын кытта холбуу оҥоһуллубут ээ. Наһаа үчүгэй астааптаах диэммин эһиэхэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна тугу өссө эбэн этиэхпиний? Бу буоллаан учуонайдарга диэн эппитэ пситаминнар тустарынан. Ону мин бу чиэһинэ этэбин, үстэ аахтым ээ, нууччалыы бараммын уонна хайдары хаххалыы маннык боростуой баайдык тиэрдэр кыаҕым суох эбит диэтим, ол иһин көтүтэбин. Маны таакан буоллаҕына ону холо интэриэһиргиир дьоннор миигиттэн туох ылыаххытын сөп ссылка бу Чага Никелла туһунан уонна Тайгертон туһунан научнай отдел салайааччыта, медицинскэй наука кандидата Ольга Михайловна Казакова кэпсиирин запиһа баар ээ, ону ыытыахпын сөп, холобура ким интэриэһиргиир, кырдьык мин маны үчүгэй иҥэн-тоҥон билиэхпин баҕарар эбиппин диир буоллаххытына. Мин эһиэхэ буоллаҕына бэйэм хайдах өйдөөбүппүнэн кэпсиибин диэммин мэлдьи этэбин, мин бэйэм медицинскэйин үөрэҕим суох, ол иһин буоллаҕына холобур ханна эрэ кыыһа этиэхпин сөп иҥин аһаа ону бырастыы гыныҥ диэммин санатабын, тоҕо диэтэххинэ ото ону холо бэйэм өйдөөбөтөхпүн интернеттэн көрөммүн иҥин быһааран этмэйиибинэн сахалыы өйдүү сатааччыбын уонна били бу именно бу биһиги бу кыпкыччай капсулка туохха туһалааҕын эһиэхэ тиэрдиэхпин, өйдөтүөхпүн баҕарабын ээ. Уонна туох тугу өссө этэбиний, бу эмиэ учуонайдарга аналлааҕын суруйбуппут. Дьэ ону боростойдук биһиги буоллаҕына чага нигеллабыт өссө маннык маны этэбин Д Д2 битэмииннээҕэ бу Д бу чага чага от эбили туох бу маннык били хатыҥҥа үүнэр чаагабыт Д2 битэмииннээх эбит ол буолла Д2 битэмиин биһи организммытыгар киирэрэ туохха нааданый диир буоллаххына бу битэмиинтэн Д3 синтезтэнэр эбит биһи организммытыгар. Ол Д3 диэн биһи таһыттан ылбаппыт, биһиги организммыт бэйэтэ синтезтыыр. Ону кини ол синтеһигэр Д2 эбэһээт баар буолуохтаах диэн сөп. Ол Д3 битэмииммит буоллаҕына тириибит хаҥа тириибитигэр хаҥа клеткалар үүнэллэригэр били хаҥардылларыгар хаҥардылларыгар уонна холобура уҥуох, тиис, баттах хаҥардыллан иһэригэр уонна оҕолорго улааталларыгар наһаа наадалаах эбит ити Д3 битэмиин. Ол иһин били Д битэмииннэрэ тиийбэтэҕинэ оҕо баттаҕа, кыһыл оҕо баттаҕа түһээччи дии. Баттаҕа түһэр, атаҕа били мадьаҕар буолан хаалар иҥин былыр оннук этэ дии. Билигин аныгы үйэҕэ оннук көстүбэтэ буолуо дии саныыбын. Так уонна буоллаҕына ол иһин бу чаага киһини эдэр эдэригэр түһэрэр диэн этэллэрэ. Так аны чаага буоллаҕына ити холобура куртах уонна оһоҕос эрозия баар буоллаҕына уонна эмтээх эбит именно слизистайын уонна тириитин хаҥардар эмиэ били чөлүгэр түһэрэр. Чаага ити бэйэтэ эмиэ антибиотик уонна ордук туохха тыынар органнарга били ыалдьалларыгар ыалдьыбатын диэн туһалаах. Аны буоллаҕына киһи били ыйааһын түһэрэргэ эмиэ наадалаах диэн эппиттэр. Метаболизм үчүгэйдик барар киһиэхэ били бу көмөлөһөр ээ. Аны буоллаҕына артериальнай уонна венознай давление хаан баттааһынын көннөрөр диэн уонна сүрэх ритмын эмиэ көннөрөн биэрэр. Аны буоллаҕына, холобура, бу туох диэн эппитэ Ольга Михайловна, раковай клеткалары кытары охсуһарга көмөлөөх диэн. Ол аата буоллаҕына ити онко ыарыһахтарга били комплексно били эмтэн балыыһа эминэн эмтэнэллэрин таһынан бучаага никелланы иһэннэр көмөлөһүннэриэхтэрин сөп диэн комплексы. Тоҕо диэтэххинэ раковай клеткалары алдьатар уонна уоҕа оҥоттуур эбит бучаага. Тромбоциттары агрегация диэн ото тромбоциттар били бөлөхтөһөннөр мин боростуойдук өйдүүрбүнэн тромбаҕа кубулуйан хаалаллар диэбэт да уонна тымыр бөлөхтөрүнэ ол процеһын тромбоциттар агрегацияларын процеһын бытаардар диэн сахалыы эттэхпинэ, ол иһин буоллаҕына чааганы профилактика инсульта уонна инфаркта курдук тутталлар. Аны нервнэй систиэмэ үлэтигэр эмиэ көмөлөөх эбит, радиоактивнай веществолары, ити ыарахан металлары, токсиннары киһи организмыттан таһаарар. Аны буоллаҕына хааҥҥа глюкоза эмиэ уровенин тэҥнээн биэрэр диэн. Ону бу ааспыкка кэпсээбит Тайгертон уонна Чага Нигелланы ким иһиэн спортсменнарга эмиэ рекомендациялыыллар. Тоҕо диэтэххинэ бу икки фитокомплекс туохха список препаратов листа диэн баар эбитэ, ол испииһэккэ киирбэттэр. Уонна кинилэр буоллаҕына антигипоксан уонна антиоксидант курдук туттуохтарын сөп спортсменнар диэн. Ким иһиэн сөбүй диэн дьэ бу Чага Нигелланы ити вебинар буола турдаҕына, конференция буола турдаҕына элбэх ыйытыы киирээччи биһиги иһиэхпитин сөп дуо, оҕоҕо сөп дуо, хас сааһыттан иһиэххэ сөбүй, эр дьоҥҥо бассар дуо эҥин диэн, кырдьаҕас киһиэхэ бассар дуо диэн ыйыталлар. Аны били уонна тутатына эппиэттээн иһэрэ холобура. Уонна бу бүтэһигэр ким иһиэн сөбүй диэн. Чага Нигелланы экстремальнай уонна бу ыарахан условиялаах үлэҕэ, сиргэ сылдьар дьоннорго олус туһалаах диэн улаатах үрдүк хайалаах сиргэ заполярнай куруук үлэлээччилэргэ уонна уу анныгар үлэлиир дьоннорго диэн наһаа туһалаах, көмөлөөх диэн сүбэлииллэр. Уонна өй уонна эт-сиин күүскэ үлэлиир дьоннор спортивнай нагрузкалаахтар уонна бу операторская деятельность диэбитин ааспыкка мин операт били маннык туох оператордар диэн өйдөөбүтүм ээ. Киинэ оҕустар тоҕолорго именно чуолаан эппитэй диэн. Онтукайым били операторская деятельностин түүн үлэлээх дьоннордо точнай холобура атомнай электростанция оператордара буолуон сөптөөх уонна били салгыҥҥа сөмөлүөттэри диспетчердар итилэр эмиэ кинилэр эмиэ точнай буолуохтаахтар, ылайыа-лэйиэ уохтаахтар, үчүгэй болҕомтолоох буолуохтаахтар диэн дии. Уонна бу холобура наһаа ылайа-элэйэ сылдьар уонна били сэниэтэ киһи сэниэтин наһаа ылар үлэҕэ үлэлиир дьоннорго, ол ити түүн үлэлээхтэргэ диэн буоллаҕа дии. Биһиги диэки охранниктар буоллуннар, полиция үлэһиттэрэ, медиктарга эмиэ иһэллэригэр үбэлииллэр. Аны буоллаҕына травмаҕа травмаҕа түбэспит дьон, хааннара барбыт, улахан били улахан эпэрээһийэни барбыт дьоннорго комплекснай терапия быһыытынан эмиэ туттуллар диэн. Уонна бу чага-нигелла бронхиальнай астмаҕа, пневмонияҕа, обструктивнай бронхитка наһаа көмөлөөх диэн эппитэ Ольга Михайловна. Стенокардияҕа, артериальная гипертензия уонна хронической сердечной недостаточности. Бу өссө бастакы иккис стадиялар эҥин диэн уктарбыта. Так, аны буоллаҕына бу үчүгэй результаты түмүгү ылар туһугар олох биир-икки ыйтан итэҕэһэ суох маннык көтүппэккэ иһиэххэ наада диэн. Өссө төгүл санатабын, Тайгертон уонна Чага Нигеллар, Нигелла туохха бобуулаах продукталар компоненнар испииһэктэригэр киирбэт, ол иһин оҕолорго эмиэ көҥүллэнэр диэн. Чага Нигелланы аҕыс сааһыттан биэриэххэ сөп, ол гынан баран биһиги менеджердарбыт, холобура биһиэхэ компанияҕа Глориаҥҥа элбэх медиктэр бааллар, быраастар, араас идэлээх быраастар кинилэр үбэлэринэн олох кыра оҕолорго эмиэ били дозатын күччэтэн биэрэллэр. Любой фитокомплексын гыналлар сөп. Оҕолорго сыһыаннааҕы. Онтон бу ааспыкка кэпсээбит Тайгертоммун уол оҕоҕо 10-11 сааһыттан иһэрдиэххэ сөп диэн Ольга Михайловна бэйэтин рекомендациятын биэрбитэ. Ото биллэн турар биотобавканы иһин хас биирдии төрөппүт бэйэтэ көрөн оҕолоругар сөптөөҕүн сөбө бэйэтэ быһаарар буоллаҕа дии. Уонна манан түмүктүүбүн. Өссө ким туох эмит ыйытырдаах буоллаҕына комментарийдарга суруйаарыҥ уонна бүгүн Федора Спиридоновна туох ыйытыылааххыный, миэхэ манна суруйуоххун сөп. Ити туоҕунан мин эйиэхэ холобур ыйытыылааххын да Так, разрешить говорить диэтим. Микрофонун аһаҕас, ону ыйытыаххын сөп холобура. Эбэтэр бэйэҥ баҕа санааҕын, туох эмит этэрдээх буоллаххына этий. Ээ, холбоотум дьаһатан иһиллэр да Аһаа, аһаа, аа иһилиннэ, үтүө киэһэннэн. киэһэннэ Аха. Ити ото ити чага противопоказаниялаах да охто. Вот противопоказание-то уһуох курдук улахан. Обычно буолна таһыгар туох этээччиктэр били беременность кэмигэр уонна били эмиин эмиийдэтэр ийэлэргэ диэн буолааччы кэп. А так буоллаҕына масло черного тмина, масло кедрового ореха буоллаҕына рациоҥҥа киллэриҥ дииллэр күн аайы. Холобур, кедровай орешканы биһи күн аайы аһылыкпытыгар кутан иһиир кыахпыт суох буоллаҕа диэбэт да. Даже мин ити Горнай Алтайга үөрэнэ сылдьан, студент сылдьан онно дэлэйэтэ гынан баран мин кыайан иһиэбэт аһылыгым ол хатаанан чаппаппын, ону оҕолор эмиэ араастаан биэрэллэр этэ, биир ытыһыҥҥыт оччо иһиир этим. Уонна бэйэм отой хатан кыайан ыраастаан иһиэбэт аһылыгым. Уонна ити кедровая ореха наһаа туһалаах эбит дьиҥинэн. Вот эти иммунитет кэҥин туох баарый? Иммунитеты бөҕөргөтөргө Вот эти иммунитекка ити чага нигеллабыт аһара үчүгэй. Сарсыарда. Уонна формула баланса диэммит Америкаҕа оҥоһуллар буолан уже хайаан эрэр дии тохтоото. Ол иһин компаниябыт манна бэйэбит Россия иһигэр оҥоһуллар хаҥа продукция бөҕөтүн бу таһаартаата. Ол иһин биһиги ол ол бүппүт туохтарбытын хайаабаппыт. Ата сыаната төһөнүй? Сыаната буоллаҕына тыһыынча хас этэй доҕоор, 1004 мөһөөҥүн курдук этэ дии. Хуруйуоҕум дии, эйиэхэ Онтон бэйэҕэр лич. аһаа хуруйаар дии. Аһаа сеп. Дьэ, Аа, хорошо, спасибо. Махтал, ыйыппыккар, уонна кэпсэтиигэ кыттыбыккар. Эптет уонна бүгүн уонна бу запись истэр истэр кыргыттар, дьоннор, урутааччыларым эмиэ бэйэҕит ыйытыыгытын, санааҕытын комментарийдарга уһуруйаарыҥ диэммин баҕа санаабын этэбин. От уонна барыгытыгар болҕойон истибиккитигэр махтал буоллун.